Naka-overweight pa ulit. Pwede kat pretzel. Gano'n. Go, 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 go. Naman mo! Play ito. Elto mo doon. Ay, shot. Shot. Oo. Good. Uy, Tumalog. hindi lang. Hindi daw. Tayo, Balik, tayo, trap. dito tayo. Good fall, good fall. Hindi ako nalaro-rotate dun, boy, kapag malayo si Trap. Good fall. Ako na. Dito si Ryu. Rolly. Kapag nag-overload, boy, drop mo ah. Hindi naman. Wala doy oh. Nice. Dated. Box Circle to, mo, circle mo. Tingnan ko ayaw. Ayaw naman. Reset ako doon. Hello? Sorry. Sorry doon. Umubra ako. Sa akin, pretzel. Sa akin. Wala. Nice team. Sablay, circle mo. Yun, lang. Wala, hindi siya yung Wala naka-ano. arawan ko doon. Hindi ako yung naka-board. Nice shot, doy. Ay, shot. Good lang, best sellers. Wala yung sir. Inong arawan ko. Yung ina ni itong lako, sinusulit yung 50 niya. Yun. AI na Doy. kanina, nangingi pa ng bola eh. Quick slip. Yeah, good. Good try, doy. Nagka-call na ng quick slip ah. Kataw, trap. Ay, gago. Wala palang finishing to. Trap, doy. Oh, pinabit ko. Nice one. Trap. Bang. Stop na tayo, doy, isa. Sige. Isa lang. 100 Yeah, good. stops. Kaya mo siya. Ay, gogo. Hindi yung Bakit? tinake ko. Sige, dito. Hindi na steal. Good. Wala. Bam. Ingat, bam. Nice D, doy. Nice box. Wow! Swerte lang. Wala, balik. Wala. Drop na bumalik doon, puta. Ay pala lamang doon. Doon, doy. Wala, bade. Natin. Oh, tinulok. Tayo. Uy, kain. Kaya pala hindi ko na maangat, puta. Inemotan. Slip ako dito, doy. Slip mo doon. Wala, nakabang. Oh, si Tom Cruise. Para kang si Tom Cruise. Sayang, open ako. Try nyo nga mamaya pag nung bigla ang board na gano'n. Si Ayal na lang mga bulong ko. Mahirapan talaga huwag mag-strap. Okay, bro. Sige. 90 strength din yun. Cut pretzel. Gago. Wala, naka-play low. Yan, takbuhan mo, Dini. Tira mo lang, boy, ah. Tira mo. Ayun na, ba't nasa akin? Walang Try aabot kahit sino. Balik ko sa'yo, Dini. Rap. Down. Uy, namatay. Tira. Nice Nice. shot. Open. Illegal. Gago. Oh. Aray. Aray ko. Call to give na, doy. Circle pa din. Sa corner ka pa din. Wala. Hindi na. Nice board. Nice. Walang call. Hindi. Binato. Late ko na rin. Ay, kabato mo na. Kahit walang call, basta si Presen. Sorry. Pass back. Square pa ako. Ay, So, Yun na. Ayel, roll. Turned over. Okay lang. pamigay na daw ni Trap din. Omsim. Pawak lang sa kanila. Blitz, Iwan. sure. gay. Kinuha ko. Gago nag-show. Kaya hindi.
Bang, bang. Hey you! Nigga you! Don't hesitation Showy you. corn eh. Kala ko patalon eh, nag-square pala. Sorry ah. Nice Good try. No, hindi yun. Hindi. Ganda ng square ka. Trap doy, rap doy. Hold screen gitna lang doy. Sige Trap boy, ulit, sige trap boy. ulit, trap ulit. Pipinch Parang no, bala heads. ko full. Pipinch sa akin heads no. Hmm? Oo, Bantay sige. mo. Shot. Nice board, boys. Shit. God. Minama. Mabalang interior niya na yata ba eh. Show, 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 show. Good try, Pretzel. SD nga na dun. Nigop ako. Hindi na ako nakalis. Ba't lang, boy? Pabol kay Pretzel, huwag kagala Pretzel. Okay, okay. Ah, Fifi sa go. Go, go. Gago, nag-layup. Hey! Hey! Pogi. Yun na. Step Pogi back. Pogi light. Kasi, Good, good, good. nice. Good try. Double screen right nga doy. Okay. Dawa i-screen mo pa corner Lipat, trap. lipat, lipat, Edis. Lipat ka, lipat. Screen, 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 screen. Ayan. Tama mo, tama mo. Wala yata. Sorry, layo. Iangat ka lang, huwag kang matakot umangat. Okay. Huwag kang matakot umangat. Good. Tapos na yan, pre. Uli. Ulul. Wala. Square. Lumusot. Iniwasan mo. Dito. Oo. Hindi ka lumusot. Hindi nga nahigop ng box eh. Overload. Get drop mo ah, Cutter. drop mo boy. Nice drop. Nice drop, boy. Pangit ang puta. Ano yun? Eh! Here, got safe. Here, got safety. Ayun, magod, magod. Abot, abot. Ah, abot, Nice. abot, abot. Strong. Strong. Goody, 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 goody. Roman. Nice one. Smash boy. Nice one. Minusuan lang. Uli. Nice T. Hey! Hey! Circle, boy. Ako na to. Putang ina mo ah. Gago ka. Walit. Ibiter ko di. Naka second chance na, ititira Putang ina, pa. balak pa mag-meter ni Gago. Hindi, papasa ulit. Open na ako dun eh. Pineki. L2 mo, L2 mo. L2, L2. Nice. Slip. Wala akong pupunta sa likod. Ayun, large. Minadali ko. Nice, boys. Pick up doy. Wait lang ah, wait lang. Okay. Wala na, wala. Ano. Okay, pick up. Sorry, day. Drop. Hey! One. Third niya na boy? Off ball. Kanina ay mag-dribble eh, no? Ngayon nasosobrahan eh. Sabi ko sa'yo, bumabawi sa dribble kanina. Ayaw eh. Dapat yata mawala na yung dribble. Ay, upal. Square. Dami. Uy. Shooter yan. Si Quente eh. Good, ay, balik na. Paswa. Uy, crab ka. 2 araw. Hindi niya titira yan, boss. Oh, ano? Uy, takoy na. Naantay niya square mo, Ella. Kaya nga eh, tag-ina nito eh. Kita ko. Cutting. Uy. Wow! Ba't sa Ano yun? May ba't? Stay ka muna dyan boy. Ayun, stay na ako. Drop, Damn. boys. Dalawa.
Cut pretzel. Ina naka-play daw. Flip. Ayaw mag-dribble. Bang. Shooter naman, no? Ayaw broke nga eh. Babalik na ako sa jump shot ko. Kaya mo pa yan, no? Udoy. Oo, kaya. Baba ka na. Sabi niya, swerte Square. naman ito. Try. None to give Natrapang ko away. na. Baka i-slip ngayon, tapos triangle lang. Yeah. Ready. Tangin na si Maybe. Swab. Binangga Langga ka. Yun yung gaabes. Pin down nga pretzel. Bigat pretzel now. Hindi. Hindi. Bang. Kaya may sandaan. Kunin sandaan. Watchman. Watch me, man. Watch me, maman. Tira. Nice Value. deal. Sumuk. Wide open. Ayos ah. Yung animation nga. Yung ginawa may bantay eh. No guys. Apa game 3 pa ba to? Tara na. Tulog na. Tambaka na yan. Tapos corner cut, ladies. Oops. Uy. Nice shot. Wow. Tara, stop. Sinasabi ko doy. Kung sa isang jump shot ko yun doy, tight yun, legit. Good. Pero pa kabisa doy na ito. Inisod. Ingat Late pa. magpa. Nice D-boy. Gago, wala ako doon. Stop. Nabiling yan ah. Grabe ka naman, boss. Nice slip doy. Nice fit. Oh, Good space. slip doy, good slip. Uy. Uy, takot na mag-dribble. Takot na mag-dribble ka, pretzel. Uy, Nice one, Nice boy! Son Ayel. Gated. Wala. Nice shot. Lagi guys ko. Wala. Panic pass. Good box shot. Tara. Kago, inaabahan na si ano. Wait lang, lapit ako doy. Kabila na El. Wala. Tangina. Ayun na. Uy, L2. Sorry, doy. Tangina. Gago. Nagmura kasi yung trap na tawa ako eh. Wala. Ay, puta meron. Tara. Tangina kasi ang layo ng hinabo ng skin ko kayo. Hindi yung puta, hindi rin pala ititira. Grabe. Nice shot. Utang ina mo. Putang ina mo. Gago tawa ako doy. Hindi ko nakita, akin. Sige lang, broke Wow. naman. Corner. Shit. Tara, doy, gago. Taga, Lamang isa. doy. Hindi, gusto ko na omega, gusto ko mag-toothbrush. Ay, napagod ka rin. Tilablang ka. Ablan ng kontoy. Sabi mo, toothbrush. Ilamos. Wala doy eh. Nabuo agad. Rap, present. Nice bomb. Screen. Bomb. Minsan gumagana yung R1 na ano, pretzel. Okay.
Oo, yun. R1 triangle yun eh. Magana naman talaga yun eh, Gabi. kahit sa bailout eh. Gago hindi do yung R1. Gago Kadalasan gumagana hindi. yun. Icon? Good, good. Good show. Balik, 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 balik. Uy! Oh, nila pa ulo. Oh, layo ah. Try ko. No contact. Kaya layo nga. No ng score ko contact dun eh. foul. Debobo. Off-ball nga day. Dikit mo yung off-ball. Hey! No finishing. Layup man. Ay. Fancy. Pwede ka Tids. Galit Oh, na tuloy si CJ. Fort na. Hirap na ulit yan. Napala ko. Nagkaka-points ako. Lima na ano mo. Rito. Yeah bro. Uy! Sablay Puta. pa. Sorry day. Nasanay ako sa ano. Nice. Na Dubai lethal nun. Grabe tumira dun ah. Walang lethal yan. Corner na lethal. Oh shit. Sorry. Tira mo lang. Bang. Wala. Oh, tara Akin. baba. Middle ah. Tara, Already. stop tayo. Good ako, Yel. Paligid. Okay, balik lang corner, boy. Ay. Take over eh. Nice. Nice di boy. Ito na best. Nice one, best. Good stop. Do isa pa. Tara. Lewan natin tayo. Baka madali tayo. Hindi ako na mag-game to. Dito na. Show mo. Hey! Nice di Give me that best. shit. Nice square boy. Circle. Oy, wag mo i-jump. Ay, gago! Okay lang. Stop pa din. Nataas ako doon. Ay, lang. Ano, jump ball kasi. Puta. Wala lang. Wala kahit jump ball yun doy. Pag nag-animation ng ganun. Di mo nakatahan. Sleeping ako ah. Sorry day. 50. Oh, yeah. 50. Uy. Overload Dale. Tira. Green. Nice. Switch si Alright. JB ah. Tinamad umakyat. Nakapag-switch si JB doy. Ulit. Give me that. Uy! Oy. Akin yan. Ay, putang ina. Board mo. Yan. Ay, gago. Dinabot. Good foul. Sayang. Okay lang day. Thank you sa speed. Wala. Circle doy. Sablay. Square. Tira. Hindi. Ah. Spice doy. Kung natin pa yung square eh. Baka si circle to papaas. For fade. Wala. Mabot. Early. Kasi sinuulit yung point 1 ah. Nice foul. Inaayaw si Mandot ng ayos. Pag overload ba yung drop mo ah? Circle best. Joke lang, di ka. Square. Okay na. Uy. Ay puto. Just the board. Nice one. Bang. Uy. Ganito pala pakiramdam mo pabuhat. Bakit? Ang ina tumalikod. Sama ko sa team ni Godly. Gising pa pala si Kuya. Sleeping! Bigat. Wala. Tawin na nakatatlo na agad sa atin. Nakatulog ka na, Cinch? Putang ina mo nga. Triple. Tapos ko na. pro kami. Team foul. Last fall to give na tayo boy ah. Yeah. Drop. Nakain na yun. Oh. Uy, napupunta. Ito ka lang. Huli. Nice, rated.
Pass ba ako, Doy? Sige, Doy. Tapa. Square. Tayo na. Get safety. Shield lang. 10. Okay. Wala, dribble man. Wala. Okay, Amir. Huli. Ah. Huli. Uy! Good Naka-iris. Kahit lang ah. Kuya, Puta. bula. 50. More can I say? Mamba out. Kain. Wow. Kabado ako sa sa ano ko doon, jump shot ko. Ago. Kago to to. Katok na ako, Doy. First game ko to sa jump shot. Inabot. Oy. Tangina. Kala ko Ano ba? na? Sa 3 blade. minutes pa, 3 minutes pa. Ano ba base niyan? Pati minutes din doon. Pero yung pati minutes ko kasing isa, mabagal. Nice shot. Ang bilis na ito eh. Ibinis sa aking pag... Huli. Thank you. Best. Ikaw na yun. Best! Uy, gago. Walk back. Nice one, best! Siyempre, para Walk pumunta. mo. Square pogi. 3 seconds. Yun. 3 Puro pings. kasi tricks eh. Sorry, Doy. Ang ina kasi na walk back. Bagal. Hindi trip ah, parang di bad game ah. Sorry, Doy. 2-7 na pala. Ay, bad game. Akala ko normal prom lang, Doy. Jet game ba? Bad game pala. Out ka na, drop? May Oh, isang Doy, burst pa gago. to, Doy. Natok na ako, Doy. Oh my god. Dexter. Dexter. Nagpe-play na si Neb, Doy. Gago. Malinis na ako. Bro, kaya snigo! Awit! No call. Hello? No call, hello? Kaya sa mama na din ako gago. Ang ina. Ay, ko pa ako, Doy. Wala tayong fault to give ah. Wala tayong fault to give. Yeah. Noted. Ang heart ko. Ano ayusin ah. Si Kwenta ko na to eh. Uy, may pop. Oh, pop! Shooter yan. Wow! Tara, Walo gago. walo. Nagpe-play na. Puro play na si Neb. Pwede ka mag-play low. Yeah. Tinamad na mag-cut yung ano, lock mo, Doy. Oh, Doy. Natakot na rin siya eh. 50 daw yan eh. Hindi, dat nyo na lang. Tirahan ko yan. Other. Ayun. Ayan na. Lang. Ano? Here we go. Tahimik kayo ngayon. L2. Ayun na, cut. Ako. Wala na, tinamad na mag-cut. Rap. Piniplay nyo, ayun o. Yeah, Bird. Nice shot. Ay na, di ako shoot kang ayos ah. Baliwin mo lang. Ayan o. Atin. Uy, puta. 15-50 to ah. Challenge. 250 lang pusta nito, boss. Di 25 ba? Hey, give me that shit. Oh, putang yun oh. Laro. Yun, hinali. Sablay, gago. Puta ina, right early. Patalo kaya natin, Doy, para magsisi-sage sa ginawa niya. Sana, people. So, yan dito nga ako, Doy. Sige, Santo. May median. Hey! Cottage. Ayaw mo yan. Kainin mo. Ano nyo ah. Kapal pa yan. yan. Oo, kunin mo na yun, sayang. May next batch pa. That's it. Paldo yan. Panarin ka na lang ako dito sa Walang DC yan? Wala, kailangan tapusin yung Wala. game. Panarin ka lang makakapos. Uy, ba't nag-drop yun? Oh, bakit? Pabigyan mo na. Hindi pwede. Kumado na sila na. Yun, tsaka IGB nib. Sorry. Uy, Ito naman. na. Hey! Bang. Reaper na to. Reaper show na to. Doy. Okay, let's go. Tara. Ay, Bretel. Dito tayo sa Pretzel swab. Bigyan mo ganyan si Pretzel swab. Ito.
Tap, Dito ano, kayo. taas lang, trap, taas lang. Eto. River Show! Oy, ay, Ay! Ano final? Minaw yun! Gitero. Gibretzel. Uy, Wala Ayaw, boy, ayaw, pinapaul ayaw, ka ayaw. na. Gago daw, seryosohin niyo daw kasi bet game to. Eh, di na makakaabol eh. Para at least may bawi si Swab. Talo si Gwenta, pero panalo siya 1v1. Naglolo ka na tayo dito kasi seryosohin pa natin tong last second, doy. Yun o, bombo yun. Ay, Ano kaya, boy? hanga na nga, pre, hanga na. L2! Laro pa na nila, bro. Kaya pa daw eh. Pina-wild to. Ano agad batch to? Second batch yung pro ano, bet game. Uy, gusto mo ulit. Gusto mo. Huli ka. Huli. Over L2, L2 please, L2 please, L2 please, L2 please, L2 please. Shut the Tong fuck up. inong yon. Ah, Shut the fuck up daw, gago. Sorry, Doy. Gago. Okay, may pondo ako. Yung ina nagkapondo pa bigla. May pondo. Ako, bawi pa lang ako. Ako rin eh, bawi pa lang ako eh. First time ko Kasi talo manalo eh. natin na Aral. 6 na laro ko ng bet game. 3-3 lang ako.